In Zavaying good morning chow ule ni thar do tak min petolel pa chu fakin omro se tu kina thu thiang lem kan ngai tha ho tur chu rombung som pathum achanga bung som paruk na thlengin ani rombung som pathum rorel tu te thu oi tur mitin an chunga rorel tu te thu in omro se pathian thu laven tu ma rorel tu an se lo rorel tu te he pathian ruat an ni chuwangin tu po rorel tu hnial chu pathian ruat do dal an ni a ado dal tu te chuan an ma ni chunga rorel na an muang rorel tu te chu thil cha ti tu tan chuan hlo an ni lawa thil chalo ti tu tan ero chuan hlo an ni ani le rorel tu hlau lawa idu thil cha te la afak I hlo ang chu ani chu I thatna tura pathian rongbol tu ani si a nima sela thil swali ti chuan hlau ro khandei chu akeng mai si lawa ani chu pathian rongbol tu thil ti swal tu chunga thin ura phobala tu ani se chu wangin thin ur hlo wang chau ni lavin ichiale chashiat na awang po in rorel tu thu in tu reng ani hemia wanghian chia po in choi china lom chu tiang thil nge ti fan turin pathian rongbol tu te ani si a mi zong hne na pek tura piang pero leiman pek na tura hne na chuan leiman pe ula chia choi na tura hne na chuan chia choi ula chi tura chu chi ula poisak tura chu poisara unaw in mangai na in mangai to nangot lo chu tu ma engma basu mani mishing pui mangai tu chuan dan chu so fam kim to si a heng uire su twal that su rusu ot su ti le thupek dang lo reng te hi nangma in mangai angin iveng te mangai turani ti hian akhai khom vek si a mangai ne in veng te ati kholo ngai lawa chuwangin mangai ne hi dan zo fam kim na ane krista local le na anai tulai thil zia in sha ta wang le muhil tho har ahun to tak zet ti in sha ta wangin chu ka sei ni tuna chuan kan rin tir lai ai khan kan chan dam na chu anai ta jok si a zan hi aral lek to a khwa awardon ta chuwangin thimathil ti chu pahila eng thwamin in thwamang chuna omangin moi tekini omang zu in boile zuroi omlavin hurle in ngai manga omlavin in swale in itsi ka omlavin lali swa krista chuan in thuam zok ulang in ti sa chak na puitlin turin engma in siam su rombung sompale I unaw soisel su tin rin na achaklo mi chu arin hlel na te soisel lavin lom ro mi pakhatin thil engkim thein a in ringa mi chaklo ro chuan thlai chau a chin engkim mi chuan a lo mi musit su se lo mi pu in a mi chu soisel su se pathianin ani chu alom to alom midang chia hlo soisel tu chu tunge mo ini le adin le atluk chu ama ho tu tan ani nema sela ani zong din tirin omang lelpa chuan adin tir theisi a mi pakhatin ni khathe ni dang ain angai hlubik china midangin ni zong hi in ang chevin angai china ni mitin mani ril ruwa in shechiang ro se ni ser tu chuan lelpa choi moinan a ser china ni tin engkim tu chuan pathian hena lom thu asaya wangin lelpa choi moinan a chin a lo tu po chuan pathian hena lom thu asaya lelpa choi moinan a lo china ni tuma mani ta na nung kan ni lawa tuma mani ta na thi kan ni heklo kan nun chuan lelpa tan kan nunga kan thi po in lelpa tan kan thi ani si chuwangin kan nun po in kan thi po in lelpa ta kan ni krista thi na le alo nun le na chan chu minung le mithilal pa ani theina hi ani si nima sela nangin engatinge I unaw I soisel ni ani lo le nangin engatinge I unaw I musit ni pathian rorel na chut pha ma a kan vain kan lading don si a lalpa chuan mitin reng ka ma a an ku nanga leitin reng po pathian hne na a in puangang ti in chia ka chamani ati a ti ziak ani si a chudi chuan kan za in pathian hne na ma ni chanchin kan soi cheu tur ani I unaw titusu chu wangin I in soisel to suang tu po in ma ni unaw dal na emo tluk na emo siam lo tum zok ro ama ngu ta chuan thiang lo engma reng lo ti lelpa I swa chuan ka shem mai englo thiang lawangai tu tan ero chuan ama tan chuan a thiang lo ani I englo wanga I unaw ril ru ana chuan mangai dan ang I zom to lawani athi ai christian athi sakachu I englo yin ti boral so chudi chuan in ta na chatna chu swal lama suin omsu se pathian ram chu eile in lam thu ani si lawa filna te remna te tharau thiang hlema lomna te ani zoke
tu po chung thu a Krista rong bol chu pathian lom zong le mishing fakin na om chin ani chuti chuan in rem na tur le in ti sot ton na tur thil te chu I u mang o I englo ei wangin pathian na tho ti chesu thil zong zong a thiang hlim nge mai nema sela a englo ein mi ati tluk chuan ei tu tan swal na ani I u naw tluk na tur ani chuan sa ei lo te wain in lo te thil eng po ti lo acha ani rin na ine chu pathian ma a nangma chawa shiatin nei mai ro mani chati konga thiam lo in chantir lo chu a eng a thole ama ero chu ringlel tu ina ei chuan rinna ei lawa wangin thiam lo achang ani eng po rinna lawate chu swal ani si a rombung sompanga mani lomzong ni lavin midang lomzong zontur chuti chuan keini mi chakte hian mani lom na song lavin mi chaklo na te chukan tuar pui zok turani mani veng ti ti sot nan an chatna turin ti lom itum chawang o Krista po chuan mani lom na azong si lo nangma how tu te haw na chu ka chunga atlata a ti ziak ang khan ani zo pathian le khathu a chil na le thamwa na mu a be se na kan nei theina turin man la ya zia ka piang te chu ke ma ni min se tir na turin zia ani si a chuti chuan kalnel pa Iswa Krista pathian le apa chu thinlung mun khat le in thurwala kan choi moi theina turin chel na le thamwa na pathian chuan Krista Iswa soi angin ril mun khat putonin omtir chau ro se juda te le gentle te tan chanchin cha chuwangin Krista chuan pathian ti ro puinan alom chu ang bok khan in lom ton ro o he ka sei chu ani thlatu te ne na thutiam te kha te nge tur le a khongai na awanga gentle ten pathian an chaw moi theina turin pathian thu adik ti shatir nan Krista chu sertan te rombol tuwa alo oma chuwangin gentle te zinga chuan ka fakang chia eming chaw moi na turin hla ka sa ang ti zia kang khan tin nangni gentle song song te o ami te nen lom ro atile a tin nang ni gentle zong song to lalpa chu fakro mi zong song pin ama fakro se atile a tin isayan jesaya zungzam chu a omanga gentle te lala turin alo chuak tur chu a ombokang ani chu gentle te chuan an be se chanang atile boka thalau thialim thil ti theina azara be se na in nga theina turin be se na pathian chuan in rin awangin lom na le remna tin reng in tikhat cheu ro se pola tir ko ani chan tin ka unaw tu nang mani chung tho chu nang mani nge chatna in khata fina tin reng in nga in zil ton thei bok ti ke ma tak po in dik takin ka sia nima sela gentle te zinga Krista Iswa rombol tua kom theina turin pathian in mi pe khongai na awang hian sha pui tur cheu in khoi mokar kara huai de win ka zia kani ka gentle hlan te chu tharau thianglim ti thianglim anni a lom tak anni theina turin pathian chanchin chakonga pui thiam na ka thokani chuti chuan pathian lamkonga Krista Iswa chuan chuan tur kaneyani Christian gentle te oi tir turin thusoile thil ti in chinchia na tele thil mak te manga thil ti theina le tharau thialim thil ti theina ke ma min manga a thil ti te lo chu engma ka sengam si lawa Jerusalem khwale avel ramachengin iluri kon ram thlengin Krista chanchin cha ram tina ka shil kim to ke ma mi manga a thil ti chu chuti kau chu ani midang lung phum chung rem chho kalo ni lo nan chanchin cha chu Krista ming lam to na hmuna shil lavin a chanchin la shil na ngai lo mi te chuan an hmu anga la shengai lo te chuan an shia ang ti ziak ang khan shil ka tum zok chin ani Poland rom khwat lo atum dan chu wang tak po chuan ani in hne na local ka chul fo chin ni tuna ero chuan hengram vela hian tho na hmun reng ka nei talawa kumtam tak chu in hne na local chakin ko om to boka Spain rama ka kal huna kalpa in mu chau ka be se si a namani pol kham deu zatila chulama ka kalna chuan nangni ho mi zuk thla ka be se boka tuna ero chuan mithia lim ho rombol torin Jerusalem khwa ka kalri donani Macedonia le akaya rama mi te chuan lungni takin Jerusalem khwa mithia lim te zinga rithei te tan sum an tho lom to si a ani lungni takin an ti a an laka an bareng bokani gentle ten an tharau lam thil te an chom pui si chuan khove lam thil an mani chom dol ve thung a chul reng ani chuwangin chu chukatia rapo chu an mani fel taka ka hmu tir zo in na mani tlo in Spain rama ka kal zelang tinin hena ka local hun chuan Krista mal som na fam kimpu in ka local ang ti ka sia unaw tu in mi chong chai sakna a chuan Judai rama ring lo te la ka him theinan le Jerusalem khotana chom dol na ka ken hi mithiang him ho lom zong tak ani theinan
mi chong cha pui sham turin lalpa iswa Krista le tharau thial him mangai na in ka ngen chia ma chu pathian rem ti anga hlim taka in hne na kalo kala kan har tlan the na turin rem na pathian chu in sa hne na omro se amen rombung som paru mi mal che bai buk na kan farno foibe ken kre khwa a koshan ho rong bol to hi nalpa minga mithia hlim te ang boka in lo lom na turle in pui angai na apya nga in pui turin mel sha tir chau ka du ani ama nge po hi mitam tak pui tu alo ni china ke ma nge po mi pui ani priskili le akuila Krista iswa kan ha tho pui kanun chan him na na ngong do te kha che bai mi buk sakang chu ke chang ne lavin gentle koshan ho pol zong sungin anni hne na chuan lom thu an soi ani an ina koshan in khom ho chu chi bai mi buk sak bokang chu kadu tak e pai ne ta asia rama Krista ring masaber kha chi bai mi buk sakang chu mari in ta na thokrim kha chi bai mi buk sakang chu ka chipui anjoni kale junior ka tampui te kha chi bai mi bok sakang chu ani chu tir ko te zinga ming thang tak anni a ke aya Krista om masasok anni a amplia lelpa akadu tak kha chi bai mi bok sakang chu Krista kan na thopui urban le kadu tak stakwa kha chi bai mi bok sakang chu Krista amitak apelia kha chi bai mi bok sakang chu aristobola chung te zinga mi te kha chi bai mi bok sakang chu ka chipui herodiona kha chi bai mi bok sakang chu narkisa chung de zinga mi lalpa omte khachi bai mi bok sakang chu chu fai nei le chu fosi lalpa athokrim chin te khachi bai mi bok sakang chu dota persi lalpa athokrim em to kha chi bai mi bok sakang chu lalpa thlan ru fa le anu kanu ve bok khachi bai mi bok sakang chu asun krita te flagona te harmia te pachuba te harma te anne na una omte nen khan chi bai mi bok sakang chu Philologo ale Julinen, Nerea ale Afarnunen, Olumpanen, Anena Mithial him omzong song nen khan, Zibai me book sakang tso, Fortial him in Zibai in book ro, Krista Koshan Hosong song in Zibai and book at tso. Fuinan hunung, Din unaw to o zir na tunang ma ni zir lo lama in chen na le tlug na siam to te chu veng chatur le hoi san turin ka nge na chu chu tiami te chon kan lalpa Krista rong an bol lava an mani pum rong an bol zok china an kam chat le an kam thiamin mi fing lo teril ru an bum chen in oi zia chu mi zong zong zinga thang chuak ta si a chu wangin nang mani chung thuwa ka lo mani ama ero chu chalama chuan infina swalama infin lo ka du ani tin remna pathian chuan in ke pha hnuaya setana chu aron ra per tir thwayang chu kanlalpa iswa Krista khongai na chu in hne na omro se kan ha tho pui te mothe ale ka che pui lu kya te jesone te sosipatera te hobin che bai an bo ka chu ke tertia hele khaziak tu hian lalpa min che bai ka bo ka chu ke male koshan ho zong song thlen in pa ga ya chuan che bai an bo ka chu khwa sumen kol tu rasale ona pa kwarta chuan che bai an bo ka chu ka chanchin chale Krista thu shil angin thuruk pon ang hian chu thuruk chu chatuana ta ain thup china tuna ero chuan ti lan ani a rin na chu an lo oi na turin chatuan pathian thupek ang selin zolni te le khathu in nam tin hne na shiatir ani to nangni te nge thei tu pathian finga chau hne na chuan iswa Krista awangin chatuana ro puina omro se amen lalpan athu thianghlim kan zata mal min som sak cheu sela voine lengin lalpa tharau thianghlim chuan umpuin mal som cheu chawro se amen rom kan lo chhar zo le ta a nak to ka adot cha korin thon khatna kan ron chhar chhun som le anga min lo ngai thla chhun som sak zel donya